Thawngthir nih thlacamnak an kan neihpiak lai i amah nih thlacamnak a neih hnu ah hin Chin State i kan hluttaw president a simi kan pa Pu Lal Mawng Cung in chimnak kha nak a si lai. Thlacam ding in kan sawm lai. Hallelujah, Hallelujah, Bawipa kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun ni caan ah hin Bawipa Thantlang peng nangmah nih na dawt i lam na hruai i na philh lomi Lai party nih Bawipa tuzing caan ah hin hi a herhmi biaceih khuakhan lairel dingmi vialte hna hi atu hi Bawipa chim le rel le ceihnak kan ngei cang lai. Cucaah cun kan hramthawknak in na kan telpi kan donghnak tiang nangmah nih lam na kan hruai i Bawipa kan Pathian minung nih khua cuan phan ko lai sihmanhsehlaw a donghnak a nawl tu cu Bawipa Pathian a si ti bantukin kan Pathian kan hramthawknak ah nangmah kan kawh bantukin kan donghnak tiang zongah kan nunnak le kan thinlung kan zeizong te ah hin kan ken awk le kan tuah awk le kan ken awk le kan tuahmi vialte zong hi nangmah nih Bawipa chimtu hna Bawipa kan pu le cung zongah Bawipa nangmah nih fimnak thiamnak na pek hna i cuticun ngaitu vialte le mipi vialte cung zongah Bawipa nang nih kan nunnak ah bia na chim than nak lai hi kan caan le kan zeizong te le kan zei kan hmai dingmi vialte zong hi Bawipa nangmah kut thiam ah kan rak ap. Hi bia vialte Jesuh min bochan na sinah zaangfahnak hal in thla kan cam kan Pathian. Amen. Sile tuchun ah hin Pathian nih caan ṭha kan pek. Caan ṭha siseh, MP hna he zong siseh van chim ka van duh ṭhan. Tuchun hi caan sau deuh caan pek ding a si ruangah aho paoh teimak chuah tein biangaih khawh le ruah khawh i zuam hna usih ti kha zaangfah nawl kan duh hna. Tuchun ah hika hin kanmah hika chung i meeting a tuahmi lawng si loin hika in TV salawng in an van thlah tikah a rak ngaitu nan dihlak zong nih tuchun ah kan chimmi hi ram le miphun ca a si. Kan ram nih a herh, kan miphun nih a herh ti thei bu tein nan rak ngaih cio nak lai zong hika hin kan sawm hna. Le kan CNF kan kan pale nih an chim lengmang mi cu Chin ram Chin miphun caah cun Chin miphun nih kan ṭuan a hau ti kha an aupi zungzal mi a si. Le kannih Chin miphun party zong nih hin Chin ram Chin miphun caah hin Chin miphun Chin a simi paohpaoh nih kan dirpi kan ṭuan a hau ti kha kan tlaihtiang a si. Chin miphun party nih hin zeidah kan i bochan ti ahcun kan rak dirka tiah kan rak aupi pengmi Pathian le Chin mipi cungah hram kan bunh tiah kan rak ti peng. Le cucaah cun CNF hruaitu Pu Thang No nih siseh, Dr. Lian Mung Sakhong nih siseh zeidah an chim peng? Kan pastor te zong nih zeidah an chim peng ti ahcun Chin timi le Khrihfa ti ai ṭhen kho lo. Cucaah cun Chin miphun nih Chin miphun kan sinak kan identity cu kan hmelchunhnak cu Khrihfa hi a si tiah an aupi peng. Cucu miphun a dawmi hna dihlak, hriamtlai bu dihlak, ramleng in Pathian rianṭuanmi dihlak nih an aupimi a si. Cucaah cun Chin miphun party ah a dirmi hna kan dihlak te hi Pathian rianṭuantu zong kan si i miphun a daw taktakmi dirhmun hmaan a si timi kha hika hmun in van chim ka duh. Cu ruangah cun Chin Miphun Party hi zeitik caan hmanh ah khoika hmun hmanh ah Chin a simi Chin nu Chin pa Chin ram in a chuakmi Chin thisen in hrinmi le Chin holh Chin Chin nunphung ai huammi paohpaoh nih khuazei hmunhma kan phanh zongah khuazei ram kan um paoh zongah hi Chin Party ah hin ka dir ding si, ka ṭan ding si, hihi ka nunnak, ka luatnak a si timi hi kan thinlung ah caam zungzal seh tiah a hmasa van in sawm hna ka duh. Cu ruangah cun CNP party kan min kan rak dirhmi atu ah CNDP tiah kan van dirh cangmi hi himah hi Chin Miphun Party nih tinhmi pathum nei in kan rak dirhmi a si. A pakhatnak ah zeidah a si? For the crime, kan Pathian caah kan ṭuan lai. A pahnihnak ah for the Chin people, Chin miphun caah kan ṭuan lai. A pathumnak ah for the Chinland, Lairam caah kan ṭuan lai. Cucu kan rak i ta kit i Tarisi cu cungah hrambunh tein Pathian le mipi bochan bakin hi rian hi miphun caah tiah kan kan tinhmi nei tein kan rak dirmi a si. Pu Solomon nih zeidah a chim? Miphun dang sinah Pu Solomon nih kan hruaitu nih ralbawi nih dah a chim? Miphun dang i bochan cu sal lungput nei a si tiah an rak hmasa cosam piak hun ah a chim. Cu vuanci he kai thei i cu he kai thei i timi cu a lamlam ding a si tiah a rak chim kha nan rak theih cio ko lai. Cucaah cun atu lio kan Chin miphun chungah kanmah miphun ca Lairam Lai miphun ca Kanmah miphun a bochan Pathian bochan loin miphun dang i bochan le miphun dang vai upat le miphun dang kha va biak va nawl cu kan miphun nih kan kan cohlan khawh ti lomi a si. Miphun a dawmi hna nih cucu kan duh lomi si, sal lungput a si, miphun zuar a si. Cucaah cun Chin miphun a simi vialte, Chin ram a dawmi ti vialte hna nih cun Hi Chin miphun party ah hin kan i hlum dih ding a si ti kha van in sawm hna ka duh. Atu hi a rauh hlan ah CNF kan pale le tlangcungmi dihlak nih kum 60 chung an khelmi federal hmuhnak ding caah hnatlak dih a si cang. A rauh hlan ah min an thu dih cang lai. Kan duh zong duh lo zongah caan rau lo te ah kan ram ah Tlangcung mi hruainak le CNF kan pale hruainak le ramchung ummi Chin party pawl miphun party pawl i kom in kan ram ah federal kan hmu cang lai. Cu tikah cun hi miphun vialte kan miphun dihlak hi kan i hrum dih ṭhan lai. Cucaah cun atu lio naingan hi kan chim tikah ahohmanh nih cu mi a rauh hlan ah miphun pakhat te ai hrum ding kan si ruangah pumpak in fak tuk in pumpak kan sining kan zoh kan i rak lo i pumpak kan i hnursuan lo ding a biapi ngaingai. A herh lomi mi nih an ruahram lomi bia ṭhalo holh ṭhalo kan chim lo ah biapi ngaingai. Zei ruangah atu lio ah kan mifim ṭhaṭha, kan pale ṭhaṭha, mithiam tampi, minei tampi hna, miphun dang hnuzul in kal ko hmanh hna selaw hi hna pawl hi a rauh hlan ah hmunkhat te ah a kir rian a ṭuanṭi cang dah ṭhan ding kan si. Federal chungah hmunkhat te ah a dirṭi ṭhan ding kan si. Cu tikah keimah bia ruangah amah nih a ka timi a ruangah tiah dawnkhantu kan si lo ding kha ramkhel bia kan chim rian kan ṭuannak ah a biapi ngaingaimi a si. Cucu kan dihlak te zong hrial khawh i zuam a si ti kha a hmasa van in sawm ka duhmi hna a si. Le tuchun ah hin a herh dangmi lawng in chim khawh kan van i zuam lai i a hmasa bik ah pakhatnak ah van ruat hna u sih ti ka duhmi cu policy kong a si. Policy kong hi zei ruangah ti cun party maw a biapi deuh minung dah asiloah a minung in maw kan zoh lai a policy in dah tiah atu lio kan ram khi a ra laimi kum 2025 November thla ni riat thimnak ding i ramkhel rianṭuannak ah cucu awthang ngai in mipi sinah a leng i candidate MP ai cuh dingmi hna zong nih cu kong a chimmi tampi an um. Ramleng zong in biahalnak tampi a chuah ruangah party le policy le minung kong hi tlawmpal te van fianter ka duh. Hika hin